Қайырлы күн барлықтарыңызға. Бүгінгі кеш өте мықты тренинг болып жатыр. Біздің Беверли әлемі үшін, мен үшін бүгінгі естен кетпес мереке ол Беверлидің әрине туған күні. Бүгін біз Ақтау қаласынан келіп тұрып, бұл жерде қазіргі тренинг біздің аплайн спонсорларымыздың сабақтары болып жатыр. Мықты көшбасшылардың сабақтары болып жатыр. Бұл жерде рухани байлық. Мен бүгін ерекше өзіме керекті мықты тренингтен өтіп жатырмын деп ойлаймын. Барлық келген Беверли әлеміне келген партнерларға, лидерлерге келесі жылы барлықтарына осы сахнада выступать етуіне мен тілекшімін. Әрине, бүгін басқа адам болып кірдік. Қазір тренингтен кейін басқа адам болып шығуымызға мен 100%, 1000% кепілдік беремін. Барлықтарыңызға сәттілік. Рахмет.